praegu nägime ühte vahvat mängu ja väga dramaatilise lõpuga, et kuhu see Eesti korvpalli noorte B-gruppi sugune treeningute sari peaks viima, et kas me leiame sealt endale tulevikus Eesti koondise jaoks ainet? Ma arvan, kahte kohta peaks viima. Üks koht on see, et nendest kasvaksid sellised tublid Eestimaa mehed, saaksid hea hariduse ja oleks ka füüsiliselt tugevad. Teine on selge see, et alaliiduna me soovime ju järelkasvu nii meeste kui naiste koondisele ja nüüd see B-klassi mäng, mis siin just oli, et ma arvan, nendest 15-16 aastat poistest vähemalt 4-6 mängijat järgneva 6-7 aasta jooksul, kui nad ennast tõestavad, võivad nad vabalt koputada meeste koondis ukse peale. Ja treenid, ma küsin sama küsimus treenidest igas ka, nad veel ei ütlenud, nad on enne öelnud poiste nimesid, eks ole, keda nad juba silmas, nad ütlesid, et need on olemas täiesti. Et kui palju Eesti riik või toetab seda asja poiste korvpalli, jah? No ütleme, et see rahaline külg on üsna muret tekitav kogu riigis, et kui me räägime noorte spordis, siis see on väga suuresti tegelikult vanemate rahakottide peal, see on väga suuresti klubide ja sponsorite peal. Mõnes kohas alaliit suudab aidata, mõnes kohas ei suuda, on väga tugevasti kohalike omavalitsuste peal. Tõsi on ka meisterlikkuse rahad, siis mida riik annab alaliitudel, aga see on üsna väikene osa ütleme, klubi eelarvest, nii et suuresti ikkagi vanemate ja klubi, kui ta leiab sponsoreid, ütleme, need ajad, kui oli spordikoolid, need minu arust on kahjuks jäänud nagu ajalukku, et spordikool oli see ikkagi, kus sai hea ettevalmistuse, kus treeneril olid sotsiaalsed garantiid, mis on täna, ütleme, kogu noorte spordi probleemist. Enne oli meil juttu sellest, et mõne nädalavahetusel on mul 100 mängu Eestis, et treenerid ei jätku või kohtunike ei jätku. No eks tegelikult nii treenerite kui kohtunike osas ole defitsit, et neid treenerid, kes on nõus panema nädalavahetusi oma pere arvelt, sõitma ühest Eestima otsast teise, aga neid on üsna vähe ja need, kes on tublid, tõsi korvpallil on täna hingekirjas kusagil 300 treenerit üle Eesti. Aktiivsed treenerid, see on muidugi ise küsimus, aga kohtunikud, et me püüame kogu aeg oma kohtunikega teha siis koolitusi, et järelkasv tuleks peale, aga selge see, Eesti äärealadel nagu ka muudes eluvaldkondades võiks kohtunike muidugi rohkem olla.